Ovu voćku većina vas vidi prvi put u životu. Iako svaku curu usreći pred menstruaciju. Tako je, pravimo čokoladu od nule. I počinjemo tako što povadimo ovaj grah iz kakaovca koji trebamo ostaviti pokriven jedno 5 dana da fermentira. Iako kako vidite, dok sam ja ovu voćku donio iz Amerike, ovo je već u njoj fermentiralo. Onda to pećemo 150 stepeni 2 sata i onda trebamo da ugulimo ljuskicu sa svakog ovog zrna. Ovaj ubrzani proces je trajao sat i pol, ali nekako nije bilo mrsko. Onda ova zrna izblendamo u ultrajakom blenderu i odvojeno izblendamo mlijeko u prahu i šećer u puderasti bijeli prah. Onda to sve sipamo u procesor gdje se nastavlja blendanje uz malo kokosovog ulja koji će nam biti lubrikant. Kakao puter ide inače, ali sam njega zaboravio donijeti iz Amerike. Ja sam ovo imao živaca blenda 45 minuta, ali prava čokolada vam se blenda dan i pol. Ovo je smjesta koju dobijemo na kraju i preostaje nam da to stavimo u kalup i dobro ohladimo i dobijemo ovaj finalni produkt koji je bio jedna od najgorih čokolada koje sam pojeo u životu. Mante se čorava posla.